Atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytið upplýsti héraðssaksóknara í desember að Samherji hefði tilkynnt að stærstur hluti félagsins væri kominn í eigu barna fyrri eigenda. Tilkynningunni fylgdu ekki upplýsingar kaupverð. Hlé var gert til morguns í kjaradeilu hjúkrunarfræðinga og ríkisins eftir stíffundahöld í allan dag. Að óbreyttu hefst ótímabundið verkfall hjúkrunarfræðinga á mánudag. Útgöngubann verður í gildi næstu daga í miðborg Tulsa í Oklahoma í Bandaríkjunum. Þar ætlar Trump forseti að halda fjöldafund á morgun í miðjum kórónuveiru faraldri. Þann fjölmennasta til þessa að sögn forsetans. Með hjálp hitamyndavélar tókst að finna göngumann í sjálfheldu á Vestfjörðum eftir rúmlega 6 klukkustunda leit. Maðurinn var heill á húfi en kaldur og hrakinn. Snældur snúður, skreittur dreka eða ormi og perla með auga alla eru á meðal gripa sem nú finnast í gólfi landnámsskála á stöð í Stöðvarfirði. Fleiri mannvirki hafa fundist í nágrenninu. Gott kvöld. Atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytið upplýsti héraðssaksóknara það þegar börn Þorsteins Más Baldvinssonar keyptu stóran hlut í Samherja í nóvember í fyrra. Þetta kemur fram í svari við fyrirspurn fréttastofu RÚV. Samherji hefur síðustu ár verið að langstærstum hluta í eigu Þorsteins Más Baldvinssonar, Helgu S. Guðmundsdóttur og Kristjáns Vilhelmssonar. Fram kom í síðasta mánuði að þau hefðu framselt langstærsta hlut sinn í Samherja til barna sinna. Í vikunum kom fram í svari ferðamála iðnaðar og nýsköpunarráðherra við fyrirspurn þingmanns Miðflokksins að 4. nóvember hefði verið tilkynnt að fyrirtæki K og B EHF sem væri að stórum hluta í eigu erlends aðila hefði keypt í Samherja HF. Tilkynningin barst 8 dögum fyrir þátt Kveiks Samherjaskjölin. Fréttastofa óskaði frekari upplýsingu málið og fékk í dag senda tilkynningu Samherja eignaskiptin og tilkynnt þar kaup erlends aðila. Þar kemur fram að eignarhaldsfélagi Steinn EHF, sem að meiri hluta í eigu Þorsteins Más, hafi selt K og B EHF 43% hlutsinn í Samherja. K og B EHF er í eigu þriggja. Baldvin, sonur Þorsteins Más, á 49%, Katla dóttir Þorsteins 48,9% og Þorsteinn sjálfur 2,1%. Búseta Baldvins í Hollandi er svo tilgreind ástæða þess að litið á hann sem erlendan aðila. Í gögnunum kemur hvorki fram hversu mikið né hvernig börn Þorsteins greiddu fyrir hlutin í Samherja. Samkvæmt ársreikningi Samherja var eigið fé tæpir 60 miljardar króna í árslok 2018. Í minnisblaði starfsmanns ráðuneytisins til ráðuneytisstjóra vitna til laga eignarhald í sjávarútvegi. Erlendir aðilar mega ekki eiga meira en 25% í sjávarútvegs fyrirtæki. Þá segir að ætla megi að eignarhlutur Baldvins sé 20,5% og því virðist eignarhaldið í samræmi við lög. Í tölvupósti ráðuneyti stjóra til ráðherra í nóvember kemur fram að ráðherra þurfi hvorki að svara til kynningunum kaupin né veita formlega heimild. Ráðuneyti sendi svo lögmanninum sem tilkynntum kaupin fyrir hönd Samherja, bréf og benti á að tilkynningin hefði ekki verið senda á réttan ráðherra en hún var stíluð á Kristján Þór Júlíusson sjávarútvegsráðherra. Málið sé á forræði ferðamála iðnaðar og nýsköpunarráðherra. Fimmta gagnið sem ráðuneyti lét fréttastofu T.E. er svo minnisblað tvö símtöl ráðuneyti starfsmanns til Ólafs Þórs Hugssonar héraðssaksóknara. Þar segir að efni tilkynningar erlenda eignarhaldið sé til þess fallið að geta haft áhrif á rannsókn héraðssaksóknara og Samherja. Fram kemur í tölvupósti upplýsingafulltrúa atvinnuvega og nýsköpunar ráðuneytisins til fréttastofu að vegna þeirrar miklu umræðu sem var á þessum tíma málefni Samherja og upplýsinga rannsókn í Namibíu sem tengdu starfsemi félagsins hafi verið ákveðið að upplýsa héraðssaksóknara tilkynninguna. Fundahlé var gert á 6. tímanum í dag í kjaradeilu félags íslenskra hjúkrunarfræðinga og ríkisins hjá ríkissáttasemjara. Fundurinn stóð í rúmlega 7 klukkustundir. Að óbreyttu hefst ótímabundið verkfall hjúkrunarfræðinga sem starfa hjá ríkinu á mánudagsmorgun. Sverrir Jónsson, formaður samninganefndar ríkisins, sagði að loknum fundi í dag að viðræðurnar væru á viðkvæmu stigi og niðurstaða dagsins hefði verið að hittast aftur á morgun. Guðbjörg Pálsdóttir, formaður félags hjúkrunarfræðinga, segir að viðræðurnar séu mjög þungar, en þó sé tækifæri til að hittast aftur. 3 kórónuveiru smit greindust á landinu í gær, samkvæmt tölum landlæknisembættisins. Einn farþegi sem kom frá Kaupmannahöfn greindist með smit við landamæraskimun á Keflavíkurflugvelli. Mótefnamæling leiddi í ljós að það var gamalt.
Hin smitin tvö greindust á sýkla og veirufræðideild Landspítala í tveimur af lögreglumönnunum sem höfðu afskipti af rúmenskum ferðamönnum sem virtu ekki sóttkví. Lögreglumennirnir voru þegar komnir í sóttkví. Virk smit í landinu eru nú 8, tekin voru 702 sýni við landamæra eftirlit og 36 á veirufræðideild Landspítalans. 501 í sóttkví. Hitamyndavél borð í TF Air þyrlu landhelgisgæslunar skipti sköpum þegar leitað var göngumanns sem komst í sjálfheldu í Kroppstaðahorni í Skálavík í nótt. Maðurinn fannst snemma í morgun og var hífður upp í þyrluna. Leitað manninum hófst laust fyrir miðnætti. Hann fór einsamall gangandi úr Skálavík vestan við Bolungavík á Vestfjörðum áleiðis í Keflavík snemma í gær. Ættingjar mannsins fóru að óttast um hann þegar hann skilaði sér ekki í gærkvöldi. Hann kallar út 11 leiti, rétt yfir 11 í gær. Fórum beint vestur að leita með grunn upplýsingar að væri bara maður týndur í Skálavík. Mjög takmarka vita hvað hafði átt sér stað. Leitað var í alla nótt og í bítið í morgun fannst maðurinn með hjálp hitamyndavélar. Við vorum að skanna hann á fjallshlíð og maður vinna þetta svolítið skipulega að skanna hlíðarnar með svolítið breiðri linsu og þó þegar við sjáum einhver hitamerki þá skiptum við yfir á nærmynd og það var alveg ljóst hann vinkaði okkur hana í fjallinu. Maðurinn hafði hrasað og var með minniháttar áverka á höfði. Hann fékk læknisaðstoð við komuna til Ísafjarðar. Hitamyndavél gagnast gríðarlega vel við leit eins og þessa. Hún hjálpar til við að greina lífsmark á stórum og illfærum leitarsvæðum. Fengum hitamyndavél með þessum vélum, leiguvélum í fyrra og við höfum notað hana talsvert mikið í leitir og líka í eftirlit. Þessi vél hefur reynst okkur mjög vel og algjör bylting fyrir okkur að nota þetta. Myndirðu segja að þetta var í venjulegur dagur í vinnunni hjá þér? Nei, þetta nú óvenjulegt. Svona dagar koma, við erum bara tilbúnir fyrir þá, hvenær sem er. Ekki náðist samkomulag á leiðtogafundi Evrópusambandsríkjanna í dag stofnun bjargráðasjóðs fyrir þau ríki sem hafa orðið fyrir mestu tjóni í koronaveirufaraldrinum. 100 dagar eru frá því farsóttin var flokkuð sem heimsfaraldur og nú eru þekkt smit komin yfir 8,6 milljónir. Leiðtogar Evrópusambandsríkjanna hittust í dag og Angela Merkel, kanslari Þýsklands, sagði að nú reyndi á sambandið sem aldrei fyrr. Lagt til að 750 milljarðar evra verði í sjóðnum en leiðtogar Danmerkur, Svíþjóðar, Hollands og Austurríkis segja það hærri upphæð en ríkin ráði við. Vi kæmper jo altså for at holde budgettet på et niveau, hvor der både er rum til at skabe nogle forbedringer for Europa, men hvor det ikke er danske skatteyder, der skal betale en uforholdsvis stor regning. Og det er det, der er vores udgangspunkt. Og jeg kommer selvfølgelig ikke til at diskutere en plan B eller en C, fordi det er den her plan, som vi også har opbakning for Folketinget til at forfølge. Norski lögreglumaðurinn Erik Jensen var í dag dæmdur í 21 árs fangelsi fyrir spillingu og fíkniefnainnflutning. Þetta lengsti mögulegi fangelsisdómur í Noregi. Sjö dómarar við lögmannsréttin í Oslo komist að þessari niðurstöðu. Jensen var grunaður að hafa átt þátt í að flytja 30 tonn af hassi til Noregs en var dæmdur fyrir 14. Hann hefur árabil unnið að rannsókn fíkniefnamála og skipulagðrar glæpastarfsemi. Jensen hefur áður lýst sig saklausan af öllum ákærum en lögreglurannsóknin og réttarhöldin hafa tekið það bil 6 ár. Háskólinn á Akureyri þarf að óbreyttu að hafna helmingi allra umsókna nám við skólan í haust. Rektor vongóður að stjórnvöld bregðist við með auknu fjármagni. Hátt í 600 milljónir króna vantar upp á. Háskólanum á Akureyri bárust 2033 umsóknir skólavist næsta skólaár og fara umsóknir yfir 2000 þriðja árið í röð. Nú aðeins hægt að taka á móti 1000 nýjum nemendum og þarf að forgangsraða umsóknum. Við höfum verið að herða aðgangstakmarkinu síðastliðin 3 ár og við erum einfaldlega komin á þann stað að miða við því sem að þau námsplássum sem við fáum útlutu frá stjórnvöldum að þá þurfum við fleiri ef við eigum að geta tekið á móti fleiri nemendum. Við getum sagt að þetta eru 5 til 600 milljónir sem að skólinn þarf að halda til þess að við getum gert þetta en við þurfum að fá þær þá á næsta ári, næsta fjárlega ári 2021 og varanlega eftir það. Eyjólfur segir að staðan nú hafi ekki áhrif á þá sem voru við nám í vetur en þeir sem voru að ljúka grunnnámi og ætla í meistarnám gætu fallið á milli. Þegar búið að tryggja fjármagn til að fjölga nemum í hjúkrunarfræði. Sömu sögu að segja í öðrum háskólum. Með fjöldi umsókna barst Háskóla Íslands og Háskólanum í Reykjavík. Jón Atli Benediktsson, rektor Háskóla Íslands, hefur sagst vonast eftir stuðningi stjórnvalda vegna þess. Eyjólfur segir stjórnvöld vita af stöðunni og bjartsýnn á viðbrögð. Fjármagnið þarf fyrst og fremst að nota til að ráða fleira starfsfólk svo hægt sé að uppfylla kröfur fleiri nemenda en áður. Stjórnvöld hafa sýnt núna í kófinu að þau eru reiðubúin til framkvæmda
og vonandi næst samkomulag þetta. Við þurfum að svara nemendum fyrir lok júnímánaðar, þannig að mín von er að við náum góðu samtali og samkomulagi fyrir þann tíma. Stuðningsmenn Donald Trumps Bandaríkjaforseta eru farnir að flykkjast til Tulsa í Oklahoma. Þar ætlar forsetinn að halda fjöldafund á morgun. Borgaryfirvöld hafa sett á útgöngubann í borginni, miðborginni næstu daga. We're going to be in Oklahoma and it's a crowd like I guess nobody's seen before. We have tremendous request for tickets like I think probably has never happened politically before. And one of the reasons we chose your state, as you know, Kevin, was that you've done so well with the COVID. Nærri 9400 hafa greinst með COVID-19 í Oklahoma og 366 látist. Þar eins og við annarstaðar í Bandaríkjunum fjölgar tilfellum á sama tíma og ýmsum lokunum vegna farsóttarinnar aflétt. Fjöldafundur Trumps, sá fyrsti í margar vikur, verður í miðborg Tulsa annað kvöld. Og stuðningsmenn hans segjast ekki óttast smitt. No, I've been praying and I don't believe I'm going to get the coronavirus. I can see, you know, there's going to be some worries to some people, but you work at a hospital, you're exactly. Fine. I work at a hospital, I'm around it, you know. I personally don't have problems with it. Well, we have face masks with us and how do you feel about it, Mark? Oh, I think it's all a hoax to tell you the truth, you know. If you look at the numbers that have all been produced, it's all just fear porn going on and on and on with the numbers that they were showing us. En borgaryfirvöld óttast smit og uppþot í tengslum við fjöldafundin, bæði vegna stuðningsmanna Trumps og af því að frest hefur að andstæðingar hans ætlið að mótmæla í miðborginni. Vegna þessa var neyðarástandi lýst yfir í borginni í dag og útgöngubann sett áfram að fundi Trumps annað kvöld. Rúmlega 5000 Íslendingar hafa náð í ferðagjöf stjórnvalda. Hana má meðal annars nota til að greiða fyrir ýmsa aftreyðingu, veitingar, samgöngur og gistingu. Frumvarp ferðamálaráðherra 5000 króna ferðagjöf til Íslendinga var samþykkt á Alþingi í síðustu viku. Gjöfin er hluti af aðgerðapakka stjórnvalda og kostar ríkissjóð alltaf 1,5 milljarð króna. Henni er ætlað að hvetja landsmenn til ferðalaga og styðja við bakið á íslenskri ferðaþjónustu í kjölfar COVID-19 faraldursins. Verkefninu var hleypt af stokkunum í dag. Nú geta allir 18 ára og eldri sem eru með íslenska kennitölu og lögheimili skráð hér á landi notað ferðagjöfina. Til þess þarf fyrst að sækja gjöfina. Það gert með því að skrá sig með íslykli eða rafrænum skilríkjum á vefsíðuna island.is. Að því loknu hægt að hlaða appinu Ferðagjöf niður í snjallsíma. Þar birtist streikamerki sem virka sem greiðslukóði og notaður til að greiða fyrir þjónustu. Á vefnum og í appinu má einnig nálgast allar helstu upplýsingar gjöfina og í hvað hún nýtist. Ferðagjöfin gildir aðeins á þessu ári en hana má einnig gefa áfram til vina eða ættingja. 300 fyrirtæki hafa þegar skráð sig til þáttöku. Þar á meðal eru veitingastaðir, hótel, bílaleigur og söfn. Fleiri mannvirki hafa komið í ljós á stöð í Stöðvarafirði við uppgröft á stærsta skála frá víkingaöld sem fundist hefur á Íslandi. Tugir gripa koma á jörðu á hverjum degi, perlur og verkfæri, sumt með skrauti eftir landnámsfólk. Þetta er fimmta sumarið sem grafið í íverustað landnámsfólks á stöð. Þar yngri skáli reistur á rústum eldri og stærri skála sem næstum 44 metra langur. Svona fyrnar stór skáli kemur svolítið óvart en í fyrsta lagi alls ekkit víst að hann hafi verið byggður í einu vetfangi heldur í áföngum og í öðru lagi hann skipt niður í minni einingar þannig að íveru hlutin þarf ekkit endilega að vera svo stór. Hann getur hafa verið 15 metrar eða hvað svoleiðis. Endin á honum er smiðja, það vitum við. Við vitum ekkert meira önnur rými í skálanum. Bjarni hefur sett fram þá kenningu að eldri skálin gæti hafa verið útstöð erlends höfðingja sem létu fólk vinna verðmæti á Íslandi fyrir eiginlegt landnám. Spennandi verður að sjá hvað kemur úr gólfi hans, en það býður því í sumar á að klára gólf þess yngri. Hvergi í skálum á Íslandi hafa fundist eins margar perlur, þær eru orðnar 130 talsins. Þetta er augnaperla, önnur slík sem finnst í stöð. Það má ráði hana að hún upprunnin frá Arabíu eða úr múslímskum heimi og á henni eru augu og þetta er auga alla, blasir þarna við. Þetta berst með verslunarleiðum frá Arabíu, norðurabóginn og finnst í stórum dróttum allstaðar. Þá fannst þessi silfur hringur eða brot úr silfurskarti með hár fínum skrautrákum. Einnig steinvala með pári eftir landnámsmenn.
Og á þessum snældusnúð má líka sjá móta fyrir myndskrauti, ormi eða dreka. Jafn smáir snældusnúðar hafa ekki fundist áður hér á landi, en þeir voru notaðir til að gera grannan þráð í fín klæði. Það alveg óendalega mikið að gripum hérna og það tefur okkur, satt best að segja, því að það þarf að mæla þetta allt inn og hægir á okkur mjög, en það líka mjög jákvætt. Svo höfum við verið að grafa pröfuhólur eða skurði hérna á túninu austan við skálana og þar erum við búin að finna ummerkju að tafnir einhverjar, þar á meðal hús og eitthvað sem við höfum engan skilning á núna en munum skoða betur næsta sumar. Sellósvítur Jóhanns Sebastian Spax hljóma norðanverða Vestfirði á morgun. Þá ætlar Sæunn Þorsteinsdóttir selluleikari að leika svíturnar 6 í 6 kirkjum á tæplega hálfum sólarhring. Það eru núna 300 ár síðan Spax-svíturnar voru skrifaðar. Þannig að ég eiginlega búin að vera að spila þær svona einu og sér í, get ég sagt, allavega 20 ár. Bara byrjaði í Suzuki bókunum. Á morgun ætla Sæunn að heiðra tónskáldið með því að spila 6 sellósvítur Spax í 6 kirkjum á Vestfjörðum. Þetta er búið að vera svona verkefni sem að ég er mjög langað að gera og einhvern veginn fannst þetta að vera gott ár til að svona, prófa að gera þær allar. Sæunn sem býr í New York hefur haft gott næði til æfinga undanfarna mánuði vegna COVID-19 og líka eftir hún kom heim fyrir 2 vikum en þá þurfti hún að fara í sóttkví. Þetta hefur verið sko í rauninni mjög gott að geta verið bara sjálf í 2 vikur í sóttkví til að undirbúa þessa tónleika. Svona aðeins fá að vera bara ein og sjálf, þetta er náttúrulega einleiksverk, þannig að þetta er svona ákveðin undirbúningur sem var, já, minnst bara frekar spes en ekkert slæmt heldur. Tónleikaröð Sæunnar hefst klukkan 1 á morgun í Þingeyrarkirkju og 2 tímum síðar í Mýrarkirkju í Dýrafirði, þá á kirkjubóli við Önundafjörð, Flateyrarkirkju, Suðureyrarkirkju og síðasta svítan verður leikinn í Staðarkirkju í Súgandafirði klukkan 11 annað kvöld. Feminísk söguganga og baráttusöngur kvenna sem vilja nýja stjórnarskrá var meðal viðburða í dag þegar þess var minnst að 105 ár eru frá því að konur fengu fyrst kosningarétt á Íslandi. 19. júní er helgaður kvenréttindum. Þann dag árið 1915 fengu konur á Íslandi, 40 ára og eldri, kosningarétt og kjörgengi til Alþingis. Að vanda var í morgunlegar blómsvegur að leiði Bríetar Bjarnhéðinsdóttur sem á sínum tíma barðist ötulega fyrir réttindum íslenskra kvenna. Hún hafði frumkvæðið að stofnun Kvenréttindafélags Íslands og átti mestan þátt í því að íslenskar konur urðu hluti af alþjóðlegri kvenréttindabaróttu. Sér una við þitt gilda hár, nú fellur heitur hattur þinn hvíta jökulinn. Og víðar var sungið í tilefni dagsins. Það eru erfiðir tímar, það er atvinnu þrep. Ég hef ekkert að bjóða, ekki öll sem ég hef. Konur í samtökum nýja stjórnarskrá komu saman í mæðragarðinum við Lækjargötu við styttuna móðurást eftir Nínu Tryggvadóttur. Konunnar krefjast þess að ný stjórnarskrá verði lögfest. Þær berjast fyrir róttækum breytingum á samfélaginu í krafti kvennasamstöðu. Hvað kunna konur? Að dreifa valdinu! Þá var farin feminísk söguganga Reykjavík. Gestir voru leiddir í fótspor kvenna í miðbænum og byltingarsagaborgarinnar með áherslu á réttindabaróttu kvenna var rakin. Og í dag hófust hljóðupptökur í Hofi á Akureyri fyrir Hollywood myndina The Hitman's Wife's Bodyguard sem er hlaðin stórstjörnum. Atli Örvarsson tónskáld sem er tónlistina í myndinni. Hátt í 100 manns á vegum Sinfonía Nord innan Sinfoníu hljómsveita Norðurlands leika tónlistina undir stjórn Atla. Þetta er eitt stærsta kvikmyndaverkefni sveitarinnar til þessa. Myndin verður frumsýnd í ágúst á næsta ári. Atli var 3 mánuði að semja tónlistina. Og þetta er svolítið svona rúsinin í pylsuendanum að þú veist finnir allt lifna svona til eða vakna til lífsins og svona sjá hvað maður segja afrakstur alls erfiðisins og innverunar síðustu mánuði.
En eins og ég hef alltaf sagt, sko, ég væri ekki dæðis hérna nefnum þetta væri bara á heimsmæli hvaða. Er svo einhver einvera eftir í eftirvinnslunni? Það er alltaf einvera handa við hornið hjá tónskáldum, en sko, nú náttúrulega bara tekum við í rauninni sko bara hljóðblöndun og eftir svona tvær vikur þá verður þetta allt búið og þá bara vonandi tekum við smá sumarfrí. Það að veðrinu. Skil ganga norðvestur yfir landi í nótt og getur af þeim sökum ringt víða land. Það styttir upp að mestu vestanlands í fyrramálið og léttir til á norðurlandi en suðaustanlands verður lítilsháttar rigning. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðurhorfur helgarinnar að loknum íþróttafréttum og það Einar Örn Jónsson sem býður upp á íþróttafréttir kvöldsins. Southampton fór létt með Norwich í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag. Southampton færist fjær fallsvæðinu og Norwich límt við botninn. Íslandsmótið í holukeppni í golfi hófst á Akureyri í dag. Allir bestu kylfingar landsins etja þar kappi titilinn. Og íslensk fótboltalið treysta of á persónuleg tengsl eða styrkir eru sóttir til fyrirtækja og félög og fyrirtæki hafa gjörólika sín á samstarfið samkvæmt nýrri meistararitgerð. Og rifjum þá upp helstu fréttir kvöldsins. Atvinnuvega og nýsköpunarráðuneytið upplýsti héraðssaksóknara í desember að Samherji hefði tilkynnt að stærstu hluti félagsins væri komin í eigu barna fyrri eigenda. Tilkynningunni fylgdu ekki upplýsingar kaupverð. Hlé var gert til morguns í kjaradeilu hjúkrunarfræðinga og ríkisins eftir stíf fundahöld í allan dag. Að óbreyttu hefst ótímabundið verkfall hjúkrunarfræðinga á mánudag. Útgöngubann verður í gildi næstu daga í miðborg Tulsa í Oklahoma í Bandaríkjunum. Þar ætlar Trump forseti að halda fjöldafund á morgun í miðjum kórnuveiru faraldri. Þann fjölmennasta til þessa að sögn forsetans. Með hjálp hitamyndavélar tókst að finna göngumann í sjálffeldu á Vestfjörðum eftir rúmlega 6 klukkustunda leit. Maðurinn var heill á húfi en kaldur og hrakinn. Og næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma sem og annað fræðslu og skemmtiefni í RÚV appinu, en þessum fréttatíma lokið. Verið sæl. Við tökum upp þráðin í meistradeildinni í hestaíþróttum á laugardaginn en þá voru keppt í tölti og flugskeili. Mótið fer fram á Selfossi að þessu sinni en hægt að fylgjast með hvaðan sem því við sendum mótið út í beinni. Fylgjast með spennandi lokaspretti í beinni á RÚV 2.